Su Casteddu giogat in Milano contra a s'Inter. Sos sardos, si cherent abarrare in Sèrie A, sunt custrintos a bìnchere. Eris su Torino at bintu contra a s'Udinese. Su Casteddu andat pagas oras giogat in Milano contra a s'Inter, s'iscuadra chi de seguru at a bìnchere s'iscudetto, est sa prima in classìfica. S'allenadore de sos milanesos, Antoni Conte, in cunferèntzia stampa at nau, Est un'ispantu a bìdere su Casteddu in sos ùrtimos postos de sa classìfica. Tenent zogadores fortes e de seguru oje est pro nois una partzida tosta. Depimus istare atentos a Nainggolan, s'annu coladu nos at datu una rete. At chistionadu de sa partzida de oje fintzas Leonardo Semplici, s'allenadore de su Casteddu. S'iscuadra nostra non s'est arrèndia. In sas partidas coladas amus tentu paritzas possibilidades de sinzare, ma pro malasorte sas cosas non sunt andadas bene. Semus galu credende chi nos podimus sarvare, totu depimus gherrare, su primu so deo chi depo fàghere de prus. Tenimus unu muntone de calidades, est ora de las bogare a campu, cada partzida est una finale e prus nde binchimus prus tenimus possibilidades de abarrare in Sèrie A. A pustis chi eris su Torino at bintu contra s'Udinese, su Casteddu podet dare solu unu risurtadu, bìnchere.